amwene zinthu zachitika basi, amwene mwabwera kumudzi, mwabwera basi ya dipoti. Mwina si ya dipotiso, mwina mwabwera nokha, koma zinthu zaipa mwabwera kumudzi basi. Ndi ambiri timavutika, timakhala okhumudwa, timayamba kumalingalira zinthu zomwe tasiya, kumoyo umene tausiya uja, anzathu amene timacheza nawo aja, tikaya abale amene tasiya kumene kuja, ndiye timakhala okhumudwa tsiku ndi tsiku osasangalala. Ndikufuna ndikuthandizeni, ndiye mawu anga atha kukulimbikitsani kuti muyambeso moyo, muyambeso moyo kumudzi mwafika. Okay, number 1 choti mukumbukire kapena choti muchite, number 1 ndikuvomereza. Achimwene, amwene vomerezani, achimwali vomerezani kuti basi zachitika, ndabwera kumuzi, ineyo ndabwera, situation yanga ndi imeneyi, ndabwera, vomerezani. Sitingakwanise kusintha zimene zachitika kale, koma titha kukwanisa kuvomereza. Ndipo tikavomereza timapepukidwa, kusiyana ndi kukhala osavomereza kumangopukusa mutu siku ndi siku. Ndiye choyambirira tavomerezani. Tamvana iti? Vomerezani mwafika kumudzi. Ndi mmene kulilimu, vomerezani. Number 2, tadzikhululukirani nokha. Tadzikhululukirani nokha. Akhululukireninso ena. Chifukwa ambiri timakhala tikudzipanga blame. Amwene ndikanangopanga zakuti. Komatu ine ndikanangopanga zakuti. Koma wakuti uja sanapange zakuti. Timadzipanga blame pa zimene tinalephera kupanga kapena ena sanachite. Khululukani. Mukakhululuka, chimodzimodzi mukavomereza, umapepukidwa ndi umakhala clear, ndi kumapitirira kumapita patsogolo. Number 3, ambiri mwandibwerera ku inbox kundifunsa, Nesta, ineyo ndimafuna ndigule zocherera, machine ocherera, ineyo unoko ndimapanga zakuti, ndikapita ndofuna ndizikapanga zakuti, ndigule zakuti, ndofuna ndigule zakuti, nene ndalama 4 million. Kodi 4 million itha kukwana kapena ndi capital ya 6 million? Mwakuti. It's good kuti mukuganizira zapatsogolo, mukupanga maplan. Koma ndikulimbikitseni kunena kuti maplaniwo musayambe akuluakulu yayi, tayambani pang'ono-pang'ono. Musathamangire, fikani kaye mukaone kumudzi kuja mmene kulili. Iniyo muli kuchubeki kuja, mutha kukhala ndi picture ina yake zoti mupange zina zake. Alipo akuluakulu amene andipeza nditu ali ku Cape Town, ali ndi ndalama, akufuna atayamba ma business. Tafikani kaye pa ground, ndiye muyambe pang'ono-pang'ono. 1 step at a time, muzikula. Mukamatero ndiye mmakhala ndi confidence, mmagena confidence. Mwadzala pang'ono, zakula, zabereka. Confidence imabwera, tidzale zambiri, choncho mumakula. Business ina iliyonse chimodzimodzi. Start pang'ono-pang'ono. Okay? Come first, start pang'ono-pang'ono. Musapange puma kwambiri yayi, slowly. And number 4, very important. Ikugwirizana ndi zomwe ndanenazo, zoti muyambe pang'ono-pang'ono. Then number 4 ndiyoti muziyang'ana tsiku lina lililonse. Zija ndimati muyambe pang'ono-pang'ono, muzikula. Tsopano kuku musamadandaule zakutsogolo kwambiri. Chifukwa ambiri chimene chimatipweteka mpaka kuwonda, mpaka kudwala, mpaka kumwalira. Zimachitika anthu kufa chifukwa cha stress. Timaganiza zakutsogolo kwambiri, koma ine kumapa ndiye kutsogoloko. Mmene tikuganiza tikudandaula kwambiri zakutsogolo, we are failing to be happy today. We are failing to take care of ourselves today. If we are too worried about it, ndiye tatiyeni muzipanga za every day. Take 1 day at a time. Lero kwacha, lero litidya chani, lero tipanga chani, lero titamange chani, lero lata mawa, basi choncho pang'ono-pang'ono. Musaganize kwambiri chaka cha mawa yani. Okay? Pangani lero libwino. Lero mwalipanga bwino, mawa likhala better. Manivesa ndiye finally number 5, osafoka, osatopa. Pitirizani zomwe mwayamba. Mwabwera osatopa. Pamakhala ma setbacks. Business kaya mufuna mpange zina za china chilichonse mufuna mpange chilo ino, pamakhala zinthu zobweza zokhumudwisa zimachitika kuna kulikonse. Keep going, keep moving. Osafoka, keep moving. Yet ndine Nesta the Black Teacher. I hope uthenga wanga ukuthandizani. Zikomo kwambiri, takulandirani ku nyumba.